You think this is just a small car? Think again. Introducing Suzuki Espresso, here to outplay. Tampil makin asik bareng stylish compact design, stunning entertainment, spacious cabin size, dan SUV ground clearance. Eksterior Suzuki Espresso makin kekinian lewat desain yang bold dan sporty. Dilengkapi side look yang modern dengan dual tone alloy wheel. Tampilan juga makin stylish di eksterior bagian belakang. Dengan berbagai macam varian warna menarik. Bikin perjalanan seru di dalam kabin Espresso yang dilengkapi dengan digital meter cluster dan 6.8-inch head unit touchscreen. Control AC with heater, serta pilihan transmisi manual dan AGS.